Nyang gura cut lé trok keunoe ka tuha. Lôn tuan meunyanyi dari thon 96 sampai thon 2016 album terakhir, umu cut lé ka 55 thon. Oh, tuha barô meurumpok tanyoe, kan, ya? Nah, nah, bayangkan, dipike cut lé mantong muda, igoe ka teuh, oh, ka putéh, misai-misai ka putéh. Nyoe meunyoe lôn meunyanyi kadang deuh ka parot thon maklum, beuh. Sabab undang-undang umu ka 55. Dan lé ka lé beureuguih undang-undang. Oh, tinggai ban jirat, tapi hana peue-peue bena, kan, ya? Bunoe peugah Pak Keuchik geukheun lagu kasidah Burdah. Sang nyang geupreh kon nyan, kan, ya? Nyang geupreh lagu kon nyan, kan, ya? Peue lagu phon ba? Lawok Peulakée. Lagée keutubak. Jadi, lakée meu'ah, payah nilok catatan. Payah pakai kacamata, umu ka tuha, jikalon cucoe, kalon cucoe. Bèk dipike ban kalon, ban kalon bak video, bak YouTube, muda tu deh, nyan jan-jan teucék, oh, ya. Tuboh igoe palsu, mana. Bismillah. Buka. Ah, dan dipike lawak droe, beutôi-beutôi lawok Peulakée? Hana. Lôn ka, bukan lawok Peulakée, lôn cerita, na kisah gob lawok Peulakée nyan, ya. Dan dipike lawok Peulakée, pane dia tak berhenti-henti lawok nyan. Oke, ya? Lôn sarjana hukum. Ya, sama lagée Bang Husni Mutiara, na radio cit lam baru kamu. Ya. Pokoknya, selamat malam untuk yang nonton bak YouTube, yang dengar Radio Mutiara. Cut Lem ka trok. Assalamualaikum. Depan kamera itu, ya. Meunyoe dek galak keu Cut Lem, oh lôn tem gata beurela. Bèk tapaksa meunyoe han mungken, seubab Cut Lem ureueng hana. Na mangat su mantong? Alhamdulillah. Kupike ka tuha. Meunyoe dek cinta keu Cut Lem, beutatem lam menderita. Hana guna meunyoe pih tatem, meunyoe baten gata meurana, seubab Cut Lem sibatang kara. Kita menyanyi sama-sama. Kita ulang tiga kali. Satu, dua, tiga. Meunyoe dek galak keu Cut Lem, oh lôn tem gata beurela. Bèk tapaksa meunyoe han mungken, seubab Cut Lem ureueng hana. Meunyoe dek cinta keu Cut Lem, beutatem lam menderita. Hana guna meunyoe pih tatem, meunyoe baten gata meurana, seubab Cut Lem sibatang kara. Meunyoe ngon lôn beutahan banteng, seubab kayém lôn tinggai gata, mita beulanja pat nyang mungken, seubab Cut Lem buroh gasa. Nyan keuh lawok Peulakée. Keureuja lôn lawok Peulakée, taseuréng dek bak jalan raya. Ék lôn saba bak pih gob peukhém, seubab Cut Lem sidroe sarjana. Teuntèe ngon gata han seubandeng, putéh licén tari that rupa, leubeh gèt dek tamita laén, di Cut Lem han putôh asa. Jadi, cerita lagu nyoe, Cut Lem tahu diri, tahu diuntung. Ya. Sebenar jih nyoe jujur kisah lôn tuan. Ya, nyoe uroe nyoe baru neuteupeue, kan, ya? Lôn adalah salah sidroe sarjana hukum nyang meunganggur. Lôn tes tim pegawai negeri han tem lewat-lewat, oleh pakon hu. Keuneuk geubri raseuki lé Allah, yue meunyanyi ateueh izin ureueng syik, thôn 36 teubiet album pertama judul jih Badai Lam Pesta. Na deungoe? Na deungoe? Teukeujot di lôn sang badai teuka, lôn kalon gata meusandeng dua, hana lôn sangka teuga that dinda. Dan sambung lé. Nyan album pertama. Album kedua, na ingat album kedua? Asai lôn eu padé kuneng saré di dalam blang. Ingat? Cinta Musim Blang. Album ketiga, baru album lagu Cut Lem. Ya, jadi Cut Lem turi lé ureueng ramé watèe lôn kheun lagu Cut Lem. Ulôn. Ka sép ka. Ulôn. Nyan tanyoe lagu Cut Lem. Inoe taba lagu saboh, nyoe keu mak. Ya. Keu mak lôn dan keu adék dan aneuk-aneuk lôn. Hai mak, nyoe haba miseue aneuk tanyoe ijak meuranto di Malaysia, kadang gampông nyoe na. Trép that-that hana iwoe. Seudeh kan, ya? Padahai lawét nyoe kan jih video call, video call pih hana jih. Atawa nyang meuranto keudeh u Banda, nyang meuranto u Medan. Padahai ureueng chik kon péng peureulèe kirém, jak saweue kan, ya? Ya. Nyoe deungoe adoe-adoe lôn mandum. Ureueng chik deumi keu aneuk, geupapah ngon geu-useuha. Geuilah bah meuseuk-meuseuk, keu aneuk geuilah daya. Beutôi, Mak? Seudeh, Mak? Ureueng chik deumi keu aneuk, amanah han sia-sia, ladôm payah droe geuteundeuk, keu aneuk teutab geukira. Beutôi? Lôn garap cit ureueng chik. Ya. Bèk rumoh. Ya. Ureueng chik deumi keu aneuk, sabe na lam geumeudoa. Tapi ta-eu troh bak aneuk, hantom na jipeumulia, kadang bak geuingat keu aneuk, sabe lam geu-urot dada. Beutôi, Mak? Ladôm na seubab ngon aneuk, ureueng chik geurô ie mata, walau pih lagèe nyan di aneuk, mantong éh geusaba-saba, deumi aneuk bèk roh durhaka. Beutôi? Jiseupot, jiteunak geutanyoe, tasaba-saba geutanyoe, ha? Deumi aneuk bèk roh durhaka. Ureueng chik deumi keu aneuk, geupapah ngon geu-useuha, geuilah bah meuseuk-meuseuk, keu aneuk geuilah daya. Ureueng chik deumi keu aneuk, amanah han sia-sia. Teuleu keujadian, aneuk jipoh mak, aneuk jipoh ayah. Karena aneuk geutanyoe maken siuroe maken dangkai ileumèe agama, kan, ya? Adék-adék meutuwah, bèk taseuôt ureueng chik nyoe. Geupeugah lam agama, bah ureueng chik tanyoe kafé seukalipun han jiseuôt ureueng chik. Geupeugah. Nyang uroe nyoe, ho kajak gam lalée jih ngon HP keudroe nyan. Nah, han jeuet. Durhaka ngon ureueng chik, meunyo hana geupeumeu'ah ureueng chik, han geupeuamphon desya Allah Taala. Peugah barang gapeue jeuet. Teungoh na ureueng chik mantong, keuseumpatan. Lôn bandua ureueng chik hana lé. Ka geuwoe bak Allah. Alhamdulillah, lôn teumé peutimang meudua. Nyoe teungoh udeb mantong adoe-adoe lôn peutimang ureueng chik, peumulia ureueng chik. Ka meuninggai hana pat lé singoh. Ureueng chik tanyoe mandua lahan geutanyoe tamong syeuruga. Lahan geutanyoe tamong syurga. Ya. Nyoe gurée dalam lôn lakée meu'ah boh lôn neukheun lagu cinta saboh. Nyang dara-dara likot nyang ka mét-mét. Ya. Meupikiran beugeukheun keu lagu cinta malam nyoe saboh. Jadi gura kisah lagu nyoe gura hai ngieng tuah. Gara-gara lôn peugah lagu nyoe, jipeugah lôn ureuëng Bireuen. Padahai Cut Lem asli ureuëng Lambaro. Rab saboh gampông ngon Kihim Murni. U Lambaro péng sabe keu meukat gat atuh. Nyoe bahasa Lambaro, gara-gara kah keken palo. Ya, tapi lôn jeuet lôn tutoe bahasa sidroe. Gara-gara droe kupalo kan ya. Berhubung jeuet bahasa Bireuen, boleh dibayangkan meunyoe lôn meunyanyi bahasa Aceh Rayeuk. Gara-gara moto sedan. Hana bloe ka saya, itu lawak lagi. Maka di lôn meurunoe bahasa Matang Lumpang Dua atau bahasa Pidie. Lôn meungon ngon saboh, lôn meungon ngon Bang Ibnu Arhas. Lôn meungon ngon almarhum Bang Doles Marsad. Nyan keuh gurée lôn. Asli lôn peugah haba péng sabe deungon moto. Ya, lôn meurakam-rakam lôn jok ka baju bahasa Pidie. Kemudian, bak saboh malam, ulôn duek dilée, lôn pandang buleuen, até meuraba. Deng, deng, deng. Bak angén malam, lôn peuék saleuem keu sidroe ureuëng jiôh di mata. Rindu ulôn nyoe han ék lôn peutheun, ka treb meusareueng di dalam dada. Meuhat lam até sabe ulôn kheun, pajan meuteumeung saboh bahtera, ék keu peuteumeung kamoe nyoe dua. Na ingat bang lagu nyoe? Takheun sama-sama je. Geuulang lé gata beuh. Bak saboh malam, ulôn duek dilée, lôn pandang buleuen, até meuraba. Bak angén malam, lôn peuék saleuem keu sidroe ureuëng jiôh di mata. Rindu ulôn nyoe han ék lôn peutheun, ka treb meusareueng di dalam dada. Meuhat lam até sabe ulôn kheun, pajan meuteumeung saboh bahtera, ék keu peuteumeung kamoe nyoe dua. Ulôn duek sidroe lam cahya buleuen, ulôn meujangeun keunangan cinta. Kisah di kamoe lagu ulôn kheun, masa di Bireuen meusapat dua. Di rimba raya indah ngon uteuen, keunangan jameun masa remaja. Kuala Raja cinta phon paseung, mantong meukareueng di dalam dada. Malam pih larot jilôb ngon buleuen, keunangan jameun han ék lôn lupa. Hana lôn sangka ie mata paseung, rindu keu ureuëng nyang tom lôn cinta. Kadang di sarong ka gob po jeumba. Mantong gak tu? Ha, nyang sisa-sisa. Pulang-pulang. Nyoe geupukul lé nyoe. Nyoe, makan apa deh? Jadi, apa lagu tu dia? Hai Mi, lôn kheun lagu Rhoma Irama lagu je. Ya. Oh, lôn pike hai teurimong carông. Oh, dah leh berarti. Dah leh. Ureueng carông dah leh berarti. Oh, ha? Oh, sirông, pike carông. Wah. Wah, hana biasa. Sirông tu carông. Wah, sirông. Bagaimana? Nyang jak Banda Aceh nyan cit gampông Cot, Lam, Lhok gitu. Ya, Lam Barô, Lam Teupeueng, Lam Teungoh, Lam, Lam dengan Lhok ngon Cot. Di sinoe Sirông. Ureueng carông lom, pakai bah ureueng that. Nyoe, meunyoe lôn peugah bah maté, ya, noh. Peue ya maté mandum nyan? Mandum maté tu. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah, terkubur dalam perut bumi. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata, bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam, tanpa seorang teman. Terputuslah pergaulan, terbujurlah sendiri.